Хормәтле тамашачылар, эфирда алдына тапшыруның сираттагы сыгарылышы һаумыгыз. Үткән ял көндәрендә күмертаулылар шахтер көнен билдәләне. Байрам саралары турында киләһе сюжетта. Яйдың азақы күні 31 август өздерінің хүнәри байрамын жақсырдар білділей. Күміртау қалағында байрам саралары шәмбі күні 29 август 3 майдан сықта өте. Барғыла спорт сараларынан советтар майданында башлана. Ол шылайық жақсырдар күнінен 11 сентябр білділенесек, білім күніні арналы. Вел өзішті қатнашысларды дәртләндіру өсі майданда көйірмендер, құрметлі қонақтар ейлі. Старт алданан хакимет башлығы Борис Билеев барында етіп келген байрамдарымнан тәбірікләні. Вел өзіш елден ел спорт һәм сәлмәт яшәуіра өші яқлы кешілерді бірләштірі. Төпілішінде болған студенттар һәм мәктәп оқушылары бұндай саралар қызықлы һәм файдалы деп ханай. Ойыштырушылар үлінен вел өзіш ярыш формаһында түгел. Хочется еще раз упомянуть о том, что это у нас не велосоревнование, а велопрогулка, которая предусматривает проезд на велосипедах по улицам города. Тем самым, как бы, эта акция объединяет наших детей. И мы еще раз на открытии поздравляем всех ребят с наступающим новым учебным годом. Желаем хорошей, отличной учебы. Вот. И сегодня вот традиция наша продолжается, и мы вновь в честь Дня знаний проводим велопробег. На старт! Марш! Дорогие друзья, с днем знаний, с днем шахтерного заражания! Праздника! Вел өзішқа старты хакимет башлығы бере. Колонаны асылташ яштар һәм үтмірдәр үдәгі янындағы Некс бұуыны яштар ерікле өйішмаға активистары һәм волонтерлар етәкләй. Олар артынан оқусылар бары, һәм артабан бар тәләусілер. Бақты һәм велосипедтарда ерігі яратусылар байтақ бола. Бары акция сектәрінде қала орымдары бойлап 3 еттері әккеші өте. Ямқырлы хава тұрышы сарыға қамаса оламай. Дистанция символикалы, бары 1 километр. Советтар майданынан алып Ленин урамының оң яғынан көмірсілер харайына тиклем. Онан Һаллақаяқтан Горки урамының сатына тиклем. Финиш совет майданында. Әлбиттә, сара вақтында автомобильдәр хәрәкәте өчен юлдар ябыла. Бындай акциялар безнең калада еш узгарыла. Шуңа билдәле кагыйдәләр бар. Велосипедта баручылар дистанция һәм интервал үтәргә һәм бер-берен узмаска тиеш. Акциядә катнашучылар бер-береһенә ихтирамлы, шуңа барыһы да тиеш кимәлдә үтә. Еңүчеләр һәм еңелүчеләр бу көндә юк. Барыһы да бирелгән араны хәленә карап үтә. Әмма сара спортчыларда тик ыңгай һәм сагыу тәсирәтләр калдыра. Шахтерлар көненең иң әһәмиятле сараларының береһе ул яңартылган Дон һәм Почет аллеясына асу була. Тантаналы сарага көмір етіштіру сәнәғәте ветерандары, олардың балалары, ияндары, хезмәт коллективтары вәкілдәрі ейіла. Лентаны кетеу хоқуғы, қала хакиметі башлығы Борис Беляевқа, Россия Федерацияның дәулет думаға депутаты Владимир Потепунға, һәм ветерандар советы рәйсі Закир Ақбаровқа берілі. Мы приглашаем вас пройти по аллее славы и почета города Кумертау. Добро пожаловать! Аллеяны түтікләу 2 ел элек башлана. Хәзер был қала халқы яратып ял иткән урын. Ағымдағы ел Дон һәм Почет аллеяны асыу менән үзәһе буын почет граждандары, хөрмәтле авиат өдөсләре һәм шахтерлары тураһында беләсәк. Был кешеләр үзләренең тырышлыгы һәм хезмәте менән қала үҫешенә генә түгел, ә дөйөм ил иҡтисадына үҙ өлөшөн индерә. Алыс 40-нсы йылдарҙа күмер етештереү сәнәғәте Күмертау ҡалаһы барлыҡҡа килеүенә булышлыҡ итә. Так как День шахтера как раз это отображает весь наш, смысл нашего существования в этом городе и этого города. И город создан на базе этого разреза. Здесь вот было открыто месторождение 250 миллионов тонн угля. И на базе его в 1948 году началось строительство города. И усилиями этих же людей все был построен, разрез, и этот город построен. 22 года я проработал здесь, и потом на маяке работал. Желаю всем хорошего, добра, счастья. 33,5 в разрезе это, в разрезе. А так 40 1948 года город с первого кола строил. В 1947 году на Троицу, но не помню, она переходная Троица. И вот была я, вот Карагаевка была, где новое кладбище, здесь же была Карагайка деревня. Там был митинг возле церкви, и скажу колхозу по 20 человек, подводы строят железную дорогу. А осенью, где-то в августе, в сентябре, два лесовоза привезли доски, начали строить Кумертау, конторку, где бывший трест. А сейчас ее там нет, сейчас там жилые дома два.
бывший трест. И вот начиналось. Был я шофером, возил, правда, начальство. Потом перешел, выучился, был машинистом, помощником, под конец слесарем. Ушел на пенсию. Көмір санағаты барлыға келу тарихы қала тарихы. Көмірталдың бар ғайлелері дейірлік, Қасандыр қала өзішінде үйгінті ұйығаған Башкир Угіл предприятиемінен бейлі. Шуақ шахтерлер күнінде барғыла бір-бірін байрамынан құтлай. Қала тарихын итке түшірі. Қонақтар әлей бұйла бұйды. Оңнан изгі ұйла бұйынса, отайдар яшлеге ителігіне стейліғына сәскәлер халалар. Артабан көмірселер харайында байрамдың тантаналы үлішу өтті. Көмір санағатында Қасандыр ішлеген ветерандар бүгін ерден файдалы қадылмалар сығаруда мәшғүл болғандарды байрамынан хакимет башлығы Борис Беляев тәбрікләне. История Башкирога заканчивается в 1997 году. Но не заканчивается история добычи угля на южноуральских месторождениях, разведенные запасы которых составляют более 900 миллионов тонн. Сегодня существуют вполне реальные планы по восстановлению угольной промышленности на нашей территории. Предприятия Южного угля, Башкирога, уже работают на территории городского округа, и я уверен, что они будут развиваться и добьются больших успехов. Уважаемые шахтеры-угольщики, ветераны и работники наших новых развивающихся предприятий, от всего сердца примите поздравления с профессиональным праздником, пожеланием мира, добра, счастья и семейного благополучия. Пусть не прервется нить истории, и у нас еще будет повод сказать об успехах и достижениях сегодняшних угольных предприятий. А возрождение легенды, ими которой уголь, дающий тепло и согревающий наши сердца для жизни, побед и мечты. С праздником, Кумертау! С праздником, дорогие друзья! Намыслы хедмәте, ұқталықтары һәм шахтерлар көне айқанлы, хәдер инде яңы үйтеп келген Башкир Угіл өйішмәң хедмәткәрдәрі мақтау қағыдларын һәм рәхмәт хаттарын алды. Қытлау үзәрі мінән Көміртау халқына Россия Федерацияның Дәулет Думы депутаты Владимир Потепун мұражағат итті. Я очень благодарен руководству города и вообще той политике, которая сейчас патриотическая в нашей стране все-таки возрождается. Мы провели в этом году по соседству в Челябинской области первый кинофестиваль, посвященный человеку труда. Документальных фильмов меня тоже приглашали на открытие, на награждение. И я хочу сказать, что очень рад тому, что мы человека труда наконец-то начинаем опять славить, уважать, показываем престиж профессии, вообще интерес к этой профессии нашему подрастающему поколению. И тоже надеюсь, что угольная промышленность в Кумертау возродится и много-много лет будет только развиваться. И именно этого хотел бы всем сегодня здесь присутствующим пожелать, в том числе и вашим детям, и дай Бог вашим внукам, чтобы у них была возможность в этой профессии себя выразить, зарабатывать достойные деньги, трудиться безопасно, строить счастливые семьи. А всех ветеранов от всей души поздравляю. Это самый замечательный для меня, как энергетика, День энергетика и День шахтера. Это два, наверное, самых ценных праздника. С праздником! Сара аудағында қонақтар һәм қала халқы өсін үдәрінің ең сағыл сығыштарын ижади коллективтар һәм айрым башқарусылар бүля кетті. Шешенбі күні бар оқушылар һәм студенттар өсін яңа оқу елі башланды. 13-сі башланғыз башқұрт мәктәбіндә өткен тантаналы линейкалы біздің ижади түркімдә болды. Я үтті, оқушылар һәм студенттар өсін 1 сентябр яңы оқу елі башланды. Білім күні бұл тәуге қыңғырау, толқылану һәм қопшы гүләмәләр. Хамат Ишқожин есіміндәгі 13-сі башланғыз башқұрт мәктәбіндә бары рәсәй мәктәптәрінде көк үк тантаналы линейка үтті. Мәктәп башланғыз болуына күрә балаларды ата-әсәйләре, өләсәй олатайлары алып килә. 4-сі класс өсін бұл сығарылыш елі. Киләһе ел олар 3-сі ханлы башқұрт республика гимназияһына күсәсәк. Бұның өсін балалар башланғыз төпле білімді бында ала. Һәм тәуге күрһәткес оқушылар үҙ телендә ирекле аралашыуы. Йыйылған қонақтар өсін олар башқұрт һәм рус телдәрендә шиғырҙар һөйләне, йырҙар башҡарҙы. Байрам менән барыһында ҡала ҡағалдары рәйесе Мирза Мусин тәбрикләне. Ижади уңыштар һәм әбиәт уҡыуҙарын балаларға мәктәп директоры Әнисә Түләгәнова теләне. Аллаға шөкөр, бына тырышлыҡ менән былтыр бер класс сығарғайныҡ, ике класс йыйҙыҡ, һәм дә шулай уҡ быйыл бер класс сығарылыш классы булғайны һәм ике класс ҡабул итеп алдыҡ инде 1 сентябрҙан. Бөтәһе мәктәптә 150 бала.
Мәктәп тормышында әүҙем ҡатнашҡан уҡыусылар һәм ата-әсәйҙәр маҡтау ҡағыҙҙары һәм дипломдар менән бүләкләнде. Яраҡҡан мәктәбен байрам менән ҡотларға бынан сығарылған хәҙер инде 3-нсе гимназияла белем алыусы уҡыусылар ҙа килә. Мәҫәлән, Наҙгөл Рәхимова бейеү башҡара. Ике мәктәптең бындай хеҙмәттәшлеге уҡыу барышында дауам итә. Был көндө айырыуса тантаналы рәүештә 1-нсе класс уҡыусыларын ҡаршы алалар. Улар өсөн был тәүге дәрес, класс һәм уҡытыусы менән танышыу. Был осрашыуҙар һәм етди үҙгәрештәр көнө. Яңы юлға сығыр алдынан балалар ғына түгел, ә уларҙың уҡытыусылары ла тулҡынланы. Һәм һәр педагог үҙе алдында балаларға төплө белем бирергә, иленең лайыҡлы гражданын тәрбиәләргә, баланы ғәмәли тормошҡа әҙерләргә тигән бурыс ҡуя. Быларҙы барыһын да тик ата-әсәйҙәр менән берлектә генә атҡарып була, ти тәжрибәле уҡытыусылар. Күптәр балаларын тап был мәктәпкә биреү сәбәбе — был тәжрибәле уҡытыусылар эшләүе, мәктәптә булған уңай шарттар һәм баланы туған телендә уҡытыу теләге. Беҙ ошо башҡортса үҙебеҙ башҡортса һөйләшкәс, башҡорт мәктәбен һайланыҡ. Ике ҡыҙым ошонда уҡый инде. Береһе 5-нсе класҡа бара, хәҙер Бейергийға. Бик оҡшай мәктәп. Старт бирелә, тәүге ҡыңғырау яңғыраны. Балалар алдында сағыу сараларға тулы белем донъяһына яңы ишектәр асыла. Мәктәптәрҙә уҡыу йылы башланыу менән янғын һүндереүселәр графикка ярашлы тактик өйрәнеүҙәр үткәрә. Был эш барышында янғын һүндереүселәрҙең эше генә түгел, ә уҡытыусыларҙың да ғәҙәттән тыш хәлдәргә әҙерлеге лә баһалана. Йөҙҙә 12-нсе хеҙмәт пультына 1-нсе гимназияла янғын сығыуы тураһында хәбәр ҡабул ителә. Был ваҡытта мәктәптә балаларҙы эвакуациялау бара. Шулай янғын тактик өйрәнеүҙәр башлана. Белем биреү учреждениелары юғары ҡатмарлыҡ объекттар иҫәбенә инә. Уҡыу йылы башланыу менән бында кешеләр байтаҡ. 1-нсе гимназия ҡаланың иң эре уҡыу йорттарының береһе. Бында 700 тирәһе бала белем ала. Мәктәп етәкселеге һәм педагогтар бурысы тиҙ арала балаларҙы хәүефһеҙ урынға сығарыу, бар кластарҙы исемлек буйлап тикшереү. У нас сегодня проходят пожарно-тактические учения по отработке навыков взаимодействия между Кумертауским гарнизоном, администрацией школы и другими службами, которые задействованы в тушении пожаров, в предотвращении различных чрезвычайных ситуаций. Наша задача была школы – это прежде всего обеспечить безопасную эвакуацию, сообщить службу 112. Я думаю, что у нас получилось все. Мы эвакуировались чуть более чем за 2 минуты, а это все-таки 750 человек сегодня было учащихся, персонал педагогический, вспомогательный. Поэтому я думаю, что сегодня все хорошо, но мы будем отрабатывать и в дальнейшем все эти навыки. Ну и хотелось бы, чтобы таких ситуаций не было не только у нас, но и вообще в других школах города. Сценарийға ярашлы ҡыҫҡа замыкание һөҙөмтәһендә 2-нсе ҡатта физика кабинетында янғын сыға. Янғын һүндереүселәр урынға һаналы ваҡыт эсендә килеп итә. Был ваҡытта уҡ авария ҡотҡарыу хеҙмәте, ашығыс ярҙам бригадаһы һәм полиция хеҙмәткәрҙәре килә. Һәр кем үҙ бурысын үтәй. Мәктәп территорияһында оператив штаб ҡорола. Урынға тәү килгән янғын һүндереүселәр барлыҡҡа килгән хәлде баһалай, янғын майҙанын билдәләй. Бар эш буйынса оператив ҡарарҙар ҡабул ителә. Янғын һүндереүселәр тиҙ арала махсус ҡоролмаларҙы тағата. Утты һүндереү башлана. Бында һәр секунды мөһим. Ошо уҡ ваҡытта бина эсе тикшерелә. Уҡыу ваҡытында бар мөмкин булған хәлдәр ҡарала. Был иҫәптә бинала ҡалған кешене эвакуациялау, был эште авария-ҡотҡарыу хеҙмәте башҡара, зыян күреүсегә медицина ярҙам күрһәтелә. Шулай итеп, янғын тактик өйрәнеүҙәр барышында мәктәптең иҫкәртеү системаһы тикшерелә, һәм шулай ғәҙәттән тыш хәлдәр хеҙмәте һәм педагогтарҙың берҙәм эше баһалана. Такие учения проводятся в основном раз в год с 2-3 школами, чтобы отработать действия пожарных подразделений. После таких учений мы смотрим действия не только свои, но также педперсонала, как они выполняют свои обязанности по эвакуации. Потому что, как говорится, эвакуация – это одна из самых сложных на пожаре видов, так сказать, работы коллектива. По итогам, как будет проведена эвакуация, так и будут работать пожарные подразделения в основном. Как говорится, ничто не бывает без ошибок. Ошибки у всех есть. Тем не менее, оценка поставлена удовлетворительно. А персоналу оценка хорошо. Сорананың бар эшкә йомғақ яһала. Булған хаталар тикшерелә. Хөрмәтле тамашасылар, ошоноң менән беҙҙең сығарылыш тамам. Беҙ һеҙгә именлек, матур ял көндәре теләп, хушлашабыҙ, осрашҡанға тиклем.